Hello. Ei, damkim tek hiam, damkim tek hiam? Tuni Bawmno News Washington DC panin ah, Wednesday ni nitak maw. And Wednesday ni nitak khatvei a thakin ah, tangko thei manin ah, Pasian min thang tawntung ta hen. Tuni pen, nung deuh in ah Sani ni, Nipi ni maw. Nipi ni in ah breaking news kong khai hi in ah, tua zawh ciang ah tua pen, Wednesday ni pungman ah i khah hi maw. In tua ciangin ah tuni, hehpihna tawh lai an siang bawlsak ngeingai un la. In tua ciang, ka page zong follow a bawl nai lo ten na na bawlsak un ci mate. Tua ciangin ah, tuni pen, i news zong kipan nuam ahih manin ah share na bawlsak ngeingai un ci mate. Tua ta ciangin ah, ka microphone pen a thak ka thuah sawm hi in tua ciang senpi pak lo maw. In ahi zongin ah, tua pen kiza le lin um ing in maw. In, tua ciangin ah, hehpihna tawh a lai an siang bawlsak un la. Tua ciang, a beisa hun in ah ka birthday maw, ka birthday zong, na vekpi un ah, happy birthday ci khempeuh tung zong nakpi takin lungdam. In tua ciang, Pasian thupha hong pia maw. In, Pasian thupha hong pia in ah, i birthday te zong kum khat khit kum khat, bawl to thei maw. In tua ciang tua bek tham lo in ah, i Bawmno News zong tun i khah zawh, kum nih kum thum bang pai ta. In Pasian hehpihna tawh tatsat lo in ah Wednesday sim ta maw. In, khah thei manin ah nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah, tulaitak pen i theihsa mah bangin ah, US gam sungah government shutdown pen, tuni bei taktak ta ding maw. A bei lian nai bel hi sam kei, ahi zongin ah, tuma lian in ah House ah vote nunga a beisa nai khat sunga khatvei vote in tua pen final na hi nai lo. In tua ciang ka Facebook pan zong themvei, only me a koih kik zen in. Tua ciang a mo, Senate pan amendment om lai ve. Tua amendment zong, vote in a tua ciang a final vote maw. In final vote tak ciang a, tuni pen House a final vote maw. In House a final vote in a, lai ah. In a, hi lai ah koih pe lang. Tua ciang hi pen ka Facebook tungah zong ka tah hi in maw. In ka Facebook tungah ka tah hi in a. Hi zong na na en leu cin. Hi bang en leng pen, Democrat, hi lai bang bel Democrat nga in a. Pe a maw, pe khin ta maw. In tua ciang, Republican pan a nih in a no ci maw. Ahi zongin a Democrat guk in a piakpih. In piakpih in a, tua final in a, hi lai pan en to leng. Final a kipia pen. On this vote, the yeas are 222, the nays are 209. The bill is passed. In a, total a vekpi pen, 222 maw. In 222, tua ciang kankuan me pen, 209 hi in a. Hi lai bel thu thu sansan ci ni in a, Democrat lam pan a guk in piakpih maw. In Democrat lam pan a guk in piakpih. In a, tua ciang, Republican pan a nih in a no vote pia maw. In a, kua hiam bel thei lian lo maw. Ahi zongin a Democrat a vekpi phial in a, deih lohna vote khia maw, a makai pia kipan. In amau bel, amau i a ciang pia ciat bel, ko i deih, Obamacare a ci maw, Affordable Care Act, tua pen kihel lo ahih ciangin a, ko, thukim zo kei ung ci maw. In ahi zongin a, Republican ten bel bang maw ta leh, government pen i shutdown pen tun ni 43 pha ta maw. Ni 43 pha ta in a, government shutdown pen mansak phot ding. Tua zawh ciangin a, a dangte i ho phot ding ci maw. Tua ciang Tua Obamacare pen zong a bei lian bel hi nai lo maw, a hang pen amau debate khong bawl ding in ah kivote lai ding. In tua hang ah zong amau tua Senate ah Democrat giat in ah piakpih tak ciang, Republican lamte in ah tua i government shutdown vai ing bei thei ei ve maw. Democrat giatte in ah Senate ah piakpih kei leh government shutdown pen a paito suak ding dan hi in ah. In bang hiam cih leh vote 60 kisam ai cia maw. In tua ciang ah tua Democrat giatte a ngah nading in ah, deihtak a amau kikup kul maw. In tua giatte pen bang ciang ah amau si zong uh hiam, bang ciang ah gen uh hiam bel thei lo in, ahi zong a Obamacare pen amau mai kum, mai kha sung December kha nipi nihna, nipi thumna vote kikik ding in ah, a ci dan khong amau kisi zong dan hi tawh maw. In a tamzaw in bel bang mai ta leh mipite zong gen thei lo mahmah ta, tun food stamp bang a lut om, a lut om lo maw. In tua hi ngeingai ciang a, bang mai ta leh hih i government shutdown pen beisak limlim phot ding. In tua zawh ciang a, a dangte vaihawm ding kici maw. In tua tawh amau, tua tung i se bel pawlkhat nei dan hi tawh, kei zong a Democrat ten bel tua bill lian ah, tuma lian ah pass bill a bel Obamacare pen kihel lo ai ve, kihel nawn lo maw. Kihel nawn lo in ah tua dan a pai suak leh bel Obamacare pen a bei ding hi ta. In ahi zong a nawngkaina pen tua dan mah, Republican te na, Republican te a tamzaw ciang a vote 60 a kisapna mun ah, tua dan mah in ah khatvei Democrat te kitom kik leuleu leh government pen shutdown kik leuleu ding ai ve, thei khol ding a maw. In tua ciang a, Democrat a tawm pen nga pan a 10 tawh compromise bawl kul maw, tua bawl tung i chet bawl kul. In tua ciang a, tua giat zong pen amau bang ci si zong hiam bel thei khang in ah, ahi zong in ah Obamacare pen, tua bill a bel om nawn lo maw. In ahi zong in ah, December kha nipi nih, nipi thumna khong ah debate khong bawl ding, tua pan a kivote kik ding dan in ah, tua dan in ah ken na na thei khia ing maw. In tua hi kei leh amah, Democrat giat i vote pen ngah zo lo ding maw. In tua ciang a tun House a tua a nunung pen a amendment, Senate amendment pen den a khatvei a vote uh pen tua zong pass maw. In tua zong a tam, tua zong 213, 213 tua zong pass in ah. In tua pen a nunung pen Senate amendment hi in ah, tua a nunung pen vote hi in ah, final vote hi ta maw. In tua ciang a tua total vote pen 222, 209 tawh, Democrat guk in piakpih maw. In tua teng tawh tun hih government shutdown pen House le Senate ah officially in ah bei ta hi ci mate. In Momno News pan in ah tua kician takin ah gen thei ta hang maw. In a beisa Saturday ni zong nai 2 sung bang ngakte ta a maw. In mi 300 400 bangin ang tutpih teitei nai uh ciang ua, lungdam mahmah maw. In tua ni pen tuate khong sanga a taktak hileh hamsa zaw maw. In a Momno Pulita ten bel a hamsa pi mah zong tutpih in a tua pana en, tua lai-ah Senate pana gual kizo khia maw. In Senate ah pen amah vote 60 ngah zo kei leh a pass thei ngiat lo ding maw. In tua lai-ah 60 vote na, tua law zong lakhia ding a ci, Pu Trump in a gen hanga Republican ten a zui zo lo maw. In a mo hun ciang zong tua dan mah amau thuak kik thei ding ahih ciang a ci in a tua pen zui lo maw. In a zui lo zong bel a hoih zaw hi, bang hiam cih leh Republican te zong nidang ciang a amah minority om thei maw, tua minority om ciang a majority vive tawh sungphiat mawk leh buai thei ding maw. In House bel kei bang patau lo. Hang pen House ah Republican amah guk sagih bang tamzaw ahih ciang a zo limlim ding cih pen thei kai ve maw. In tuni bel amau Kivote thei ziau le a kingai hi na yang a, a paidan khat pen debate bawl in ah kam kituh, kam kituh in ah tua pan a vote kikhia. In kam a kituh zawh ciang a, kam a kituh zong bel a hoihna khat pen, kisuai sawng, kisuai sawng in ah ko tua, ko bang hang a vote khia ci a, pawlkhat in ah suai sawng, pawlkhat in ah ko bang hang a no vote khia cih dan maw, bang hang a thukim lo cih khawng a maw, kigengen tua pan a, hi members of representative te khat le nih i lungsim pen bel tua lai na kikhel dan hi tak hi maw. En tua ciang hi kivotena zong Democrat guk in ah piakpih. Tua ciang in ah, hi Congress ah, i government spending bill pen pass ta hi ciang, pass kingkeng ta hi ciang in ah, i government shutdown pen a bei hi ta maw, ahi zong in ah, a bei nading in ah, tuni tak in ah Pu Trump in, President Trump in ah letmat thu ding in ah, ama letmat thuna ah tua bill pen tayawun maw, official ding hi pan ding in ah, Pu Trump in zong bel tui sun ah aman, tua letmat a man dang in thu ning maw, in ci a gen khiat hi in ah, zing ciang kipan bel kumpi nasemte, a layoff te zong in ah, a layoff 4000 bang pen a vekpi, nasep lut kik ding cih za hang maw, tua pen zong pen, lungdam huai khat ci ni maw. Nasep pen tu laitak AI te in ah, ong supoi in ah, mun khempeuh ah tun nasep zong hamsa tektek dan hi in ah. Democrat ten bel Pu Trump gawhsak kei in ah tu sung teng. Ahi zong Pu Trump in pen kei mawhna hi lo ahi maw, hi pen AI te hang hi ci maw. In CEO te AI te hang a nasep tampi tak ki layoff in, tua kawmkal ah tua 4000 bang a layoff uh kumpi nasem teng lut kik ding. Zing ciang kipan, kumpi nasem teng lut kik le khasum ngah ding, company te zong ngah ding. I food stamp zong zing ciang kipan vekpi in lut kik ding. WIC te zong vekpi in lut kik ding in ah. Zing ciang kipan bel, US gam zong pongmana maw. Pongmana nidang dan mah in ah, pongmana, pai ding, om thei ding, cih tua pen, i news malep in ah gen khe nuam ing. Government shutdown tak ciang a, a na pen kua, i gam na, i gam na. In US gam in ah tua ni 43 sung pen billion 20 val sum ci maw, kai ve economic maw. Tua ciang a na mahmah i ve, in i gam a ding maw. In tua ciang nihna ah mipite sum, kumpi nasemte le a layoff teng bel tua gen kul lo, tua sungah i galkap palikte zong pha maw. In tua ciang, mipite zong sum maw, mipite, food stamp hi ta le bang hi ta le, WIC khong, kilumlet mang maw, in khawl mang cih dan hi in ah. Government shutdown peuhmah pen mailam hun ah a om loh ding, thungetna zong hel mai leng zong, kei bang mate hoihsa ing in vekpi in ah kigen thei, kipatau maw, kipatau. Tua ciang in ah Mawmno News pan tuni kiconfirm na ah Congress ah, Senate hi ta le, tun House hi ta le, i bills pass ta i zong ai ciang in ah i government shutdown pen bei ding hi ta hi ci mate tua khat, tangko khe nuam hang maw. In tua ciang dena ka ci, ka gen dan mah in ah, tuni tak ciang in ah i President Trump in ah letmat thu le tua hi le ei shutdown pen pongmana, shutdown pen bei ding maw, bei ding in ah pongmana i nasep teng pongmana pai suak ding cih tua khat gen nuam ing ei. Tua pen tua nausung, latest news a. En, Democrat lamten bel, piak loh mah ding le, hi amau i Obamacare pen kihel lo mawk ai ciang maw. En, tua dan mah zong gen hi ta teu te le, Pasian i deihna om hinte maw. En, pongmana i government shutdown te zong bei thei in ah pongmana i US gam a pai kik thei maw. Ing in ah Pasian in ah thupha hong pia le lamlak ai ciang in ah tua tuni mate. En, Mawmno News panin ah a tipiuhna nei nuam hang maw. En, tua ciang in ah, US News ah, in tua ciangin nitak ciangin ah i Pu Trump i lema thuna khong zong ka Facebook ah ka suah zawh leh tua, mate ka kong suahsak zawh leh tua na khat ning in. In tua ciang hih government shutdown sung pen nasia taka airport bang 40 bang vanleng flight teng bang khawl dektakin a yang vekpi bel khawl lo samin. In tua lai pana zani ciang bang bel ia a delay mang pen 5000 cih bang maw, tua cianga vanleng airport a vanleng flight a kicancel pen 2000 3000 bang hi ina. Hih bang a list a kong suahsak ina, hih bang a list bang en suk zihziah liang ei a, i ngei a te khong zong pa in maw. In ko ngei bang BWI airport cih khong hi ina. Airport 40 bangah mah flight teng zekai mangin, tua lai-ah amah airport a tut ding tak cianga a control pen hua tower tungah a control te maw. Tua ciang a landing cianga tua tena control cih dan hi ina. Amau lo pen vanleng tu thei lo, vanleng leng khe thei lo maw. Tuate pen air traffic controller kici ina. In, tuate pen kumpi nasem hi ina. Tuate na nasem khawl tak cianga a kizekai mang maw. In, tua khat om. Tua ciang hih bel, hihte khong bel na khat nawn dah ni ina. Government shutdown vai zong update den ciang gen toto lai leng maw. In tua ciang hih news khat pen bang hiam cih leh, Texas governor pana maw, tua i New York pana vote khiat zawh tak cianga Texas, hih i New York pana Texas State hong lal teng ci maw. Hong lal teng peuhmah pen siah, tax siah maw. In 100 te a ya khai nungta ka la ding hi ci ina X, ama i X account panin a genkhia hi. In tua i socialist mumul sau pana New York ah New York bun ngah tak cianga a deih pawlkhat om maw, in a deih lo pawlkhat om, in kibuai ngeingai ci ni ina. Hih conservative lamte in bel deih kingkeng lo maw. In tua ciang pawlkhat in hih pa pen Democrat a min piak hanga socialist hi khong kici maw, communist lam khong lek hi kici ngeingai. Tua cianga Israel te tun nasia takin a do sawm hi cihte pawl khong maw. In tua hanga pen thu um mite hun pakhat zong ngah deih lo. In a deih lo bel tam mahmah in tua lakah hih Texas governor zong kihel maw. In New York pana hong piang peuhmah pen Texas hong tuna le siah pen belte a ya khai nong dong ding cih aman genkhia maw. Tua ciang news nihna ka suahsakna ah i pi Nancy Pelosi pen kum 85 phata ina, tuna man pension la ta ding cia, Taiwan a tangko khia ta maw. En tangko khia ta ina. Amah pen numei, House of Representative ah numei masa pen ci. Numei sung pana suak masa pen maw. In House of Representative pen amah suah lai-a numei kong a om nai lo ci, a dang teng pen pasal vive dan hi tuakin. Amah pen a khat, nambat khatna maw, numei. In tua ciang nambat khatna House Speaker maw, House Speaker zong semin. I Pu Trump President, tua first time lai-a amah House Speaker hi ina. I Pu Trump tawh a lungsim uh kituak lo maw. Ki-el-el in, kingawtngawt, kilang pangpang in, i Pu Trump bangin ah, tua amah State of Union a gen laitaka a nungah ama i Pu Trump i a thugen dinga laidal a piak pen balkek maw. Cih donga susu wawwa bangci a mi mai zong hansawng lo ci ni ina kiniamkhiat lo kici maw. En tua hun lai bang en i Pu Trump pi pen mudah citak mudah hi ci. En tua ciang hi Pi Nancy hun lai ina, House Speaker hun lai ina, a Democrat te ina i Pu Trump, President Trump pen kumpi pana khawlsak ding, kumpi pana paikhiatsak ding cih mawhna zong zong uh inah impeachment bawl uh inah, House a bel tua hun lai-a Democrat te majority ahih ciangin House pass in, ahi hanga Senate ah pass lo maw. Senate ah tua hun lai-a Republican te inah a tamzaw la kik uh ahih ciangin hi inah. Tua ciangin Pu Trump zong tua hun lai-a kumpi pana kipaikhiasak lo maw. En hih US te i a paidan khat zong pen maw, i theih ding khat ah, pawlkhat in bel thei khin ni inah, President pen amau a paikhiasak nop uh leh House le Senate inah vote inah tua majority vote tawh a sungphiat uh leh, Congress nih inah maw, House le Senate inah tabaw-tu-ngiat-chet a ngah leh i President pen, President yathu pana paikhia thei mikmek ahi ve. En, tua khat zong a lamdangpi khat maw, US te a. En, tua hun lai-a maw nih vei impeachment bawl ahi ve. En, ahi hanga gualzo lo maw. Tua khat om, tua ciang hih news pen Supreme Court te inah Pu Trump administration te passport ah X a cih pen lakhia ding maw. En, nidang inah thum pa maw. En, numei, female, male ci inah, numei pasal hihna maw, tua pen a man cit in, tua ciang a ngei ah X a cih khat om in, tua pen X cih ciangin a lak lo maw, numei lai lo, pasal lai lo ci a ciamtehte, a diakdiak inah gay le hi transgender a cih vanlaihte a ding a koihsak hi inah. En, tua pen i Pu Trump in hih pen ei thukhunte zong kituak kei in, tua ciang hih pen ngeina om lo maw, numei le numei, pasal le pasal, nam nih bek koih ding, i passport tung le passport siauhna form tungah maw. En, tua ciang man executive order 2 ahi ve. Numei le pasal bek koih ding inah tua X a cih pen lakhia ding a cih. En, tua vai tawh kisai inah hih Democrat lamte inah thu bawl leuleu in, tua pen federal court te inah koih ding mah sungphiat dan hi in, tua ciangin Supreme Court kitun maw. Tun Supreme Court te inah Pu Trump lam zosak uh inah, hih pen hi mai ei, numei le pasal maw, female le male bek koih ding hi ei ci. En, tua ciangin tua form teng le i passport thak ah pen numei le pasal maw, female le male bek, nam nih bek ngom ta ding hi ci mate, tua pen Supreme Court te i sungphiatna maw. En, tua ciangin i Pu Trump in tu laitak tua amau drug war ci inah, hih khamtheih guihtheih a pua, hih Venezuela cihte pawlte ciang June khawng pan hong puasuk uh inah, US gam sung lut in, tua US gam tun ma tua tuipi teng hih Caribbean June tengah, tuipi tengah kap kham ahi ve. Tua kap kham ding pen President inah US military, US galkapte a piak hi inah, a meng a piak hi in, tua pen kakua i wunji pa inah tua pen tun deihtak a sem maw. En, mi zong pen a za kim bang a kap lo mu ta hi inah. En, tua pen Democrat te lungkim lo. Democrat te inah hih dan a khamtheih guihtheih a pua tembaw-te a kap nop leh, mate gunkuangte a kap nop leh, ko i khumphitchet kisam hi ci sese maw, Democrat lamte. Tua ciangin hoi, tua hi leh na ut ua leh vote khia leng ahi ve ci a khiat ua leh, Senate ah lel uh maw. 49, 51, 49 vote bek ngah inah, 51 inah kankuan me khia uh ahih ciangin Democrat te i thu pen tangtung lo. Tua ciangin i President Trump in ama i vaihawm dan mah inah, hih Venezuela le Caribbean June teng pan hong lutsuk khamtheih guihtheih a pua vanlengte maw, vanlengte hi lo, tembaw-te, tua ciang gunkuangte pen kap ham thei ta maw. En, mai lo, nidang in zong bel ta tampi tak kap ham maw. En, tua khat om. En, tua ciangin Tesla shareholder te inah amau i CEO Elon Musk pen kum 10 sungah amah i pay package ci-in a 1 trillion piak ding tua khensatna nei uh hi. In tua 1 trillion pay package pen Tesla company te in neih SpaceX ci bel tua i satellite, Starlink satellite te khong a kihel lo maw. Twitter tua X a ci Twitter te zong kihel lo. Tua pan a sum ngah te a kihel lo in ah. Tua ama i Tesla stock share sung pan a, tua pan a ngah ding maw. In 1 trillion kum 10 sung a ngah ding hi in ah. In tua ciang a i pu Elon Musk pen trillion na, tu laitak bel trillion na om nai lo maw, billion na vive bek hi in ah. A masa pen kum 10 sung a trillion na suak ding a ki-um mah uh. In tu laitak zong bel amah pen a hau pen hi in tu laitak ama neihsa pen 500 billion pha hi ci maw, i pu Elon Musk. Tua khat om, tua news khat om. Tua ciang bel hihte pen tun a beibei ta hi ta maw. Tua ciangin a tam gen nawn kei ni in ah. Food stamp vai bel amah a masa Pu Trump in ah full a pia ding ci a khensat hi in ah. In tua Democrat judge nih in ah full a pia in ci thu khensatna pia maw. Tua tawh kisai a i Pu Trump in a piak ding a gel hi in ah, yang a Supreme Court te in ah tua Democratic judge nih i a thupiak pen lumlet in khaktan maw, khaktan ciang a pawlkhat in full a ngah nawn lo maw. In ahi zongin a zing le thai a kipan full in ah lut ding maw, in tua khat. In tua ciang hihte bel shutdown vai tawh kisai in ah news in ah. In tua pen bel gengen nawn kei ni maw. In a hang in ah tun kihong ding hi ta maw. Zing ciang kipan kihong kik ding hi ciang a. In tua khat om tuni tak bangmah. Khoi au khau bangmah thu khong pian lo ding tua thungetna hel leng hi lo dia. Ahi zongin bangmah piang sam ken cin maw. In Pu Trump in bel lemat ka thu ding a cihsa hi in ah maw. In tua ciangin ah hih pen Obamacare hi in ah, nung news sungah tua Saturday, Sunday news sungah breaking news kong khah khel lai in ah gen khin ing in ah. Obamacare pen Republican te kiangah beisak ta un ci a maw. Tua Obamacare i piak kum sima i piak sum teng pen mipite direct pia un ci in ah Pu Trump in, President Trump in Republican hi Congress member te kiang genkhia hi ci a maw. 2023 kum in ah Obamacare a dingin kum khat pen 1.6 trillion bang kipia ci mawk e. Kumpi i budget sung pan a, tua kumpi budget sung pan a, kumpi budget tam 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 i cih pen Obamacare pen 1.6 trillion kum khat sung. En nung kum bel themkhat phadawm lai maw, 2024 lai bel 128 billion pia. Tua hang a Republican te na hi Obamacare pen ana bang ci a, ana complain den kei uh maw. In hi pen man lo hi, lai sum tam kizang lua hi ci maw. Tua ciang Republican te i a complain khat pen bang hiam cih leh mipite tung a tun ding sanga tua sum teng pen guklutte kiangah tung hi ci maw. Tua ciang guklutte na tua Obamacare pen la kik uh hi ci. In tuni a White House Press Secretary nu zong tua dan lian in gen in, khat in comment a zang dong in ah, Sia Mung a tua a ti tete, tete a thauthang lak ve ci a gen khat om in. Tua bel kumpi White House ne leng pan a kigen khia i ciang bel a man kei le amau thu ci ni in maw. En amau lam ci ni in ah, kumpite lam ci ni in ah, ahi zongin ah White House pan a maw gen khia tu maw. En tua pen mipite tung a tun sanga guklutte tung tung zaw hi ci. Tua i ciangin ah hi Obamacare pen pia suak leng mipite i phattuamna bangmah om lo in ah guklutte na phattuam ding ahih ciang. Ci tua i ciangin ah hi Obamacare a cih uh Affordable Care Act pen beisak ta un ci a maw Pu Trump in a gen khiatna hi. En tua pen, en tua ciangin ah hi Obamacare pen kei theih ciang maw a la tam nawn khol lo. A hang pen zani tua Sunday ni zong hoih taka ka gen khiat khit hi in ah. Obamacare pen amah tun hi health insurance pen nambat khat I nasepna pan ang kipia maw. Tua pen Obamacare a kisai kingkeng lo. Nasepna pan ang kipia in tua i cianga, tun health insurance khang ding, khang ding a ci pen tua ei a te hi lo ahi ve. Tua a pualam a te a khang ding hi zaw ahi ve siang, tua pen i theih ding thupi maw. Tua pen i theih ding thupi. In, tua ciang tun en health insurance i lak tak cianga, health insurance pen i nasepna pan a la maw. Tua ciang a nihna ah hi khasum tawmte a ding cina, Medicaid, Medicaid cua i kumpi kiang pan a i ngah health insurance te ngah. Tua cianga hi Obamacare zenzen pen ci maw Democrat, Republican te a la tam nawn lo hi ci. In tua nasepna pan a lat lo te le kumpi kiang pan a ngah lo te pawlkhat, single te pawlkhat in la. In Google te mel nak lak mahmah in a kigen maw. In tua i ciangin a hi Obamacare a bei hangin a mipite sup om lo hi ci. Tun bel Democrat te na hi Obamacare bei le, bang ci health insurance pen skyrocketing, rocket dan a kahto ding bang a ci na. In pawlkhat in bel kah tua ei insurance te na kisai lo. A pualam a lak uh hei ciang mipite tua tam kisawh kha kei ci maw. In tua ciang a tun hi Democrat te na tua pen a si dong ua a lencip ding a ci hin tua hanga zong i shutdown na pen tua maw. In ni 43 sung shutdown na tua hi. In tua ciangin a, ahi pen, mai ah kikum lai ding hiam, vote kilai ding hiam cih zong bel tichia lo, House Speaker Johnson bangin bel ka vote ding aw tichia kei ci mawk ai cia maw. In ai zongin a mipite in bel bang mai ta leh, kumpi mahmah hong kik leh cia lunggulh hi na tun bel kihong takpi ding maw. Tua pen a lungdam huai hi. Hi Obamacare tua ciangin a Obamacare pen a min mahmah zong hi Pu Trump te pawl in a za nuam lo. Republican a tamzaw in a la nuam lo dan hi na Obamacare ci mawk ai cianga. Affordable Care Act khong ci zong kici le zong bel bong a phal na khat ken cin. In tua cianga Obama le hi i President Trump pen ki el mahmah maw, tua Nancy Pelosi tawh a ki el mah bang ua. I President Trump in a President piai ding, a sungphiatna zong, khensatna zong pen Obama hang ai maw. Obama in a, meeting khat a ci bel hi nilnel ai cia maw. Tua pan a lawmpa Thangpa in a kei pen ni khat ni ciang President ka suangtang ding, ka hanciam ding hi pan a ung nop neh lo hi ci. Obama hang hi tua kai ve. President a piaina maw. Tua khat. Tua ciangin a hi pen Indiana State, Indianapolis pan a news in a tali nei khat pen numei khat maw, nupi khat in a pasal tawh inn hah ding, house cleaning, tua house cleaning te maw, tua hah ding a pai ua leh a inn address pen khial kha hi ci. Tua khial khatna inntekte na kap lum mawk hi ci maw. In a pasal in bel tua dan ang kap ding ka um mawh vet kei uh. In a zi pen a lutang kha in tukin tua lai si pah hi ci maw. Hi vai tawh kisai bang mai ta leh, court ah, thu hoih tak, court te na thu hoih tak a nong khensak ding uh ci na ngetna nei hi ci maw. In amau pen tua Iberian te i ci maw, Spanish minamte hi ci. In hi lai bel a nuai ka gelhsak, ka gelhsuk bel, US gam ah khong a zong tua inn khong i hawh ciang ai zongin a delivery tua van puak pawlkhat a sem tu khong zong maw kidop veve ding, address khong pen khial leng ang kap lum leh pen amau ko i nemi sungah, ko i property sungah ang pai ai cianga guta sa ka, damia sa ka kap lum hi ci lel leh US law ah pen amau thubawl theih ding pen hamsa tuak veve maw. Tua cianga kidop veve ding. Tua khat om. Tua cianga hi ka suahsak khat pen tulaitak a minthang vangvang hi na. I Pu Trump in a siah, tariff na import tax pana tua a met lak pana i dividend, i tel theih ding bel, tua pana a met profit maw, in profit sung pana tua a met sung pana, US gam mi khat cianga dollar 2000 ta piak ding, ama Truth Media pana tangko khia masa pen maw. In, tua pen ama khasum a tamte pa lo ding maw, khasum hi a tawmte le middle class te piak ding in a, a man tangko khia in a, kua teng huam hiam, kua teng pia ding hiam cih bel, tua pen kithei lian nai lo in, mun khat a bel, a post khat a bel, teng khat ci-in ah tua pen family teng khat ci-in tua pen kop khat maw, ahih kei leh single maw cih pen kitel nai lo maw. In tua ciang kua tengin ngah ding, kua tengin huam ding cih pen kitel lian nai lo in, tua Department of Treasury pan bel a zei muat a gen maw, a zei muat a gen in, teng khat ci-in, innkuan khat teng khat ci-in tua pen tua married filing maw, ahih kei leh single maw cih kitel lo maw. A beisa hun ah bel single te ahih leh teng khat a nuaisiahte, tua ciang a married ahih leh teng khat, teng khat leh tul sawmnga hiam, teng nih hiam, tua nuaisiah ngahte cih dan hi na. Teng khat nuai hi leh bel khasum tamte na ngah lo ding maw. Teng khat nuai hi leh khasum tam honpi khat ei mi sungah zong teng khat val a sang honpi khat om ding ve maw, tua i tax return bawl tak ciang a. Tua ciang kingah lo ding dan hi na. Ahi zongin ah hih pen final hi lo cih khat zong tua khan gen nuam ing in. En tua ciang pawlkhat in dong ngeingai hi pen a man mah hi a, Sia Mung, a beisa hun in ah i Pu Trump in zong 5000 piak ding, tangko ngei in ah hih pen a nih veina hiam ci-in ah i Pu Trump in a gen bel a khat veina hi maw. A khat veina hi maw. A khat veina hi. Bang hiam cih leh nungah 5000 piak ding cih pen i Pu Trump hi lo in ah, President Trump hi lo, Elon Musk in ah hih DOGE pan a amau tua a lei a lon pan a, DOGE, Department of Government Efficiency pan a pia ding a ci hi na, tua pan a, tua a lei a lon sum teng amau kaikhawm in ah tua pen billion 50 khawng ngah dan hi na. In tua lak pan a innkuan khat ciang a 5000 hi na. 5000 pia ding a ci ve maw. In tua pen hong gen bel hong gen khia sam in Elon Musk in. A yang amah lah i Pu Trump tawh zong kilem nawn lo, tua ciang a Tesla company shareholder te na, nang pen kumpi sungah tua dan in ah nana bang ci a, nana kihel ngawp pen bel dik lo hi ci na. Tua pan a amah a shareholder te na paikhia sak ahih ciang a tua pan a Pu Elon Musk pen tua DOGE pan a paikhia ve maw. Paikhia ciang tu dong ciang a amah paikhia mawk ahih ciang a, a tangko pa paikhia mawk ahih ciang a dollar 5000 vai pen uk a ke kici nawn lo. Nung deuh in ah White House pan a zei muat khat kigen maw, dollar 2000 pia ding cih khat. In a yang a tua pen tua ziau na ci ni a kha lo. In tutung pen President Trump in amah i Truth Media pan a Taiwan ah tangko khiat hi maw. A tangko khiat hi, tua ciang in ah bang ci a kumpi khat in ah Taiwan ah tangko khia. In tua ciang a White House pan zong a thugenna zong honpi khat hel maw. In kholo tua vai zong gen suak pah leng maw tua pen. In pawlkhat in ah, Sia Mung hih pen a man mah hiam, a man mah hi ding maw. Nung a zong gen khin hi a ci khat tua khan gen ei cia ka ci nai. In hih 2000 vai pen tu laitak bang ci a kisei sa mahmah hi ciang in ah, themkhat, i video zong themkhat en leng hi lo ding maw. And without tariffs, we would In i Pu Trump in ah bang ci a man gen khia hiam ci mate. In tua khat en ni na, vekpi en khawm ni maw. Hih pen ka Facebook pan hi na, kimu thei hiam bel. This country would be in such trouble, as they were for many years. That's why we owe $38 trillion. And one of the things we're gonna do, we're gonna issue a dividend to our middle income people and lower income people of about $2,000. And we're gonna use the remaining tariffs to lower our debt. We're gonna be lowering our debt, which is a national security thing. So we're doing a lot of good work. And the numbers were reported so incorrectly. In hih lai-ah White House pan a man Taiwan a gen khenna hi na, hih pen maw. In ka Facebook ah zong ka koih hi in, pawlkhat in zong bel mu khin ni na, hih vai zong kisei sa hi ciang themkhat hun pia lai ni na. Pawlkhat na a um lote a ding ka cihna hi na, i Pu Trump in ah tua siah donna pan a, gamdang pan a amau siah tua yakhainung, no pen bangzah yakhainung, gentehna i Kawlgam bang hi leh 44% hi na, tua teng amah a khonkhon a, tua teng pen a koih phitphet hi na, tun billion pen a za sim a ngah ta hi na. In tua lai pan a, a met teng dok khia ding in ah, bang ci ama cihna pen dividend tua profit teng pen ciansak ahi ve maw. Tua a cian sung pana dollar 2000 ta kipia ding ci mah, a Truth Media pana a gen bel, Truth Media pana a gen bel, innkuan khat ci lo in ah, khat ciang a person ci in ah, khat ciang a 2000 ci maw. En, tua zong tua Sunday ni a ka genkhiat hi in ah. En, tua ka genkhiat in pawlkhat in, tua pana themkhat in pawlkhat in ah, bang ci a, man zo pan uh maw. En, cih dan hi in ah. Tua ciangin ah tua kong lah pen White House pana President Trump in ah, nung a bel, a Truth Media pana gen maw. En, tun bel Taiwan a, i Taiwan a mah, White House pana a genna maw. En, hih pen, tua reporter te tawh Taiwan a kimu a, Taiwan a genkhiatna maw, ama kam pana paukhia hi in ah. Tua ciang ama genna khat a zong pen tua, innkuan khat hiam, mi khat hiam bel kitel nai lo maw. En, ken bel, kei upmawh bel innkuan khat hi inteh. Mi khat 2000 pia mawk leh, gentehna in ah, innkuan khat, mi nga bang pha hi leh, 10000 bang kipia ding ahi ve, cih dan in ah. Tua venvan bel kei zong bel ummawh khol keng ahi hang a, innkuan khat 2000. En, single te zong 2000 ngah thei om tak maw, tua dan hi leh. En, tua hi in cin. Tua hi ciang a, innkuan khat 2000 ci ni in ah, innkuan khat 2000 a piak zawh ciang a, a val teng man tuak, tuat suksuk in ah, tu laitak US te in ah, a sum leibat uh pen, 38 trillion bang a nei hi in ah. En, tua teng pen, tua dollar 2000 a piak khit zawh tak ciang a, tua teng pen loh kipan ding maw. En, loh kipan ding hi ci in ah, tua pen aman hih White House pana Taiwan a a genkhiatna maw. En, tua pen dollar 2000 vai in ah, pawlkhat in, a man mah hiam ahih kei leh ahi mah ding maw cih khat a, a gengente a ding ka cihna hi maw. En, tua ciang hih vai tawh kisai in ah, oh, na khawl lo hi bel, na khat kei ni in ah, tuni mahmah in ah press secretary nu in ah, press secretary nu pen reporter te in ah, thu dong in ah, en, tua vai tawh kisai in ah thu dong leuleu in ah, hih pen Taiwan a genkhiatna maw. Okay. En, kimu hiam bel thei kha ngen ah. About the $2,000 payments off tariff revenue. The president had also talked about using tariffs to bring down the national debt. Would this be in lieu of that? Like, this is now the new way maybe to use that tariff revenue? No, the president put out a statement on this clarifying he wants to do both things with the tariff revenue that he's bringing into this country. Trillions of dollars are expected to continue to pour in. And this part of the reason that the Supreme Court case is so vital for our country's future, to restore our manufacturing industry in this country, to protect our national security, to continue to allow the president to use tariffs as leverage to negotiate economic deals that are, again, are good for our national security. And that revenue can then be used for various reasons, to pay down our debt and also perhaps to give these rebate checks back to Americans, which, again, the White House is exploring the legal options of how we can get that done. Catherine, go ahead. In tua nung pen a gen lian maw, legal option a cih pen. Tua ciang a, White House pan a zong Taiwan a amau pia ding cih pen a tangko khiatna hi pah lel maw. Hih pen press secretary nu hi in a, Caroline hi in a, kei bang bel siam a sa mahmah maw, pau setset, pau setset in, a thudotte zong amau a man dong setset, dong setset in a. Hih nu i gen tua nung pen a pen amah legal option ka zong uh hi mate. Hih rebate check pen, 2000 check pen ka piak theih nading uh in a, tun legal action ka zong uh hi a cih nopna uh pen Taiwan ang pia ding a amau a vai om hi ta hi ci mate. In tua pen, tua ciangin a, tua den a President Trump i a thugen le tua White House pan a Taiwan a gen khiat pen en kak leng, dollar 2000 pen check pen a sau vei lo ang kipia ding hi cih pen kei upmawhna hi maw. In upmawhna hi. Ahi zongin a, man thei man lo thei maw. Man thei man lo thei. Ahi zongin a, ahi pen Taiwan a White House pana mun nih pana kigenkhia hi inah. Tua cianga dollar 2000 mipite piak ding cih pen sau vei lo dang kivaihawm inteh cih kei upna kimmawhna hi. Tua ciangin ah mipite zong maw, ahi zongin ah lawp lo lo in ah, den ciangin ah i ngah pah kei leng bang ngah pah lo hiam ci-in ah phunphun pawlkhat zong om kha ding hi ciangin ah, tua hang maw, dollar 2000 vai tua pen mun nih pan hong genkhia hi maw. Tua ciang dollar 2000 a piak khit zawh tak ciang a ciang lai teng pen US te i sum leibat sung ka pia ding hi ci maw. Tua President Trump i genna le tua Press Secretary nu i genkhiatna maw. Genkhiatna. Tua tengel gen nuam ing in ah. Tua ciang hih government shutdown update bel tua dena i gen teng zong bel kicing mahmah sam in. Tua lak pan a bang teng om lai hiam cih zong en tua lai, basa ni nia kong na khat hi in ah. En tua ciang a hi amau Democrat giat hi in ah, Democrat giat te in ah Senate ah piak peh ciang a vote 60 ngah lingleng maw, vote 60 ngah lingleng. Ngah kei le pen tua government shutdown pen a bei lo ding hi ve. Tua ciang a tua Sunday ni a i etkhop ngeingai pen tua pen a thupi penpen maw. Tuni a vote te khong bel a thupi lo bel hi kei, hang a House ah zo ding cih pen theisa hi ve. En tua Sunday ni a i etkhop ngeingai maw, mi 405 tawh i etkhop ngeingai. En tua teng pen bang ci a, a poipi maw. En tua Democrat giat te in a piak peh ciang a tua pen Democrat ten zong pawlkhat a lungkim lo in hite pen tisa pho i ba nia khong ong ong. A hiang a piate in a gen, ni 40 bang val ta maw, bang hang a hih Democrat lamte in a bang hang a compromise bawl zo lo hiam. Tua ciangin a i makaipi mahmah zong a gina lo hi ci-in tun tua makaipipa, Democrat makaipipa Chuck Schumer zong paikhia ding a pawlkhat in ngen ta lailai maw. Tua khat om. In tua ciang a tua air traffic controller te zong amah deihtak a na semte pen Pu Trump in zong a sen a pi le dollar 10000 ta ka pia ding ci a maw, tua pen amah i genkhiatna hi in ah, hi bel a vaihawm den bel tua thei lo maw, a zong tua government shutdown over ta man ta ding ahih ciang maw. En tua khat om. Tua ciang a na hi pen i Pu Trump in tua dollar 2000 vai maw. En piak ding vai amah i Truth Media pan a tua a gelhkhiat vai tua kong suahsak hi maw tua. Tua ciang a hi pen Democrat makaipipa in a tua shutdown zong beisak zo lo, makai zo lo, Republican te tawh hoihtakin a thukikupna zong nei zo lo ahih ciang, hi ama i minority leader pan a, a makaipi pan a paikhia hen ci-in ah, hih lai a pa bang California pan a Khanna maw, Ro Khanna a cih, Hluttaw mat pan, Democrat Hluttaw pan a, ama i X tungah lai gelh ngiat a genkhia maw. En tua ciang a Democrat sung zong amau khen nih kisuah in buai ngeingai uh hi ci maw. En tua khat om. Tua ciang la, lai a ka video suahsak khat zong ka Facebook sungah na pai le uh cin, hi pen Turning Point USA tua i Mr. Charlie a si zawh tak ciang a, amah i organization te in a hi campus, college campus sungah bawl suak maw, en thudotna donna ci kha bawl suak hi. Tua bawl laitak a hi California, University of California ah hi left wing ci-in a, hi Democrat te mah a, liberal te in a nong kaisak in tua pen palik te khong tawh kisat ngeingai dan hi tua maw. En tua ciang hi news pen hi, news thupi khat pen bang hiam cih leh Olympic Committee te in a, tua Olympic mah in, International Olympic Committee te in a, PB Saya Olympic Committee te in a van laihte maw, pasal van lakhia in a numei van thuahte pen numeite i kimawlna, kidemna ah kihel lo dingin a khensatna nei uh hi ci maw. Pasal khat pen a pasal van lakhia in a numei van a thuah zenzen hangin a tha pen pasaltha mah hi lai ahih manin ah, numeite tawh a kidem ciangin ah numeite in zozo lo ding uh ahih manin ah, kikim lo maw, fair lo ahih manin ah, tua Olympic Committee te in ah hih pen a kivaihawm khia hi ci maw. In tua ciang a hih transgender vanlaihte pen Olympic a kasa ah kihel thei lo ding maw, tua sung phiatchiat hi in ah. Tua ciang hih lai ah nuai bang ka gelh hi in ah, dung a vanlaih cih mawk pen Pasian a langpang maw. In phan sinsin go, bang ci a san cin ne maw. Pasian in ah ei numei ang bawl, pasal ang bawl hi in ah. I pasal van lakhia in ah numei van thuah, numei van lakhia in ah pasal van thuah cih pen Pasian a langpang maw, Pasian deihna a langpang, phan sinsin a langpang hi hang ci in ah Pasian thu um ten bel Pasian thu tawh kituak lo ahih ciang a tua pen tampi in ah etkhan zo lo hi ci maw. Democrat lam ten bel hih a transgender pen nasia takin a panpih uh in ah, a vanlaih ding na leng tua i Pu Biden hun lai in ah, sum tampi, billion tampi pia in ah panpih hi ci mawk hi ve. In Democrat te i a ngaihsutna bel tua teng pen panpih leng amau vote hong pia kik ding cih dan khat hi maw. Tua khat hi. Tua hi maw, tua Olympic Committee ah, tua news hi, hi in ah. In tua ciang hi tua nunung pen a ka suahsak khat suk pen a President Trump pen Syria President Ahmed al-Sharaa tawh kimu in ah, White House ah kimuhpih maw, kimuhpih in ah, Syria gam tungah a koih khaktanna sanction khempeuh ni 180 sung sawtto ding in ah, tua thukimna ngah uh hi ci maw. In Russia gam tungah koih pen a khensatna sanction pen CAESAR Act ci in tua pen Congress ah vote khet lo a pen a vekpi a kilakhia thei lo hi ci maw. In Syria gam pen i theihsa mah bangin a beisa hun ah ukna buluh, anarchian dictator Assad i khut sungah a om hi in ah. Tua hun lai-a tua hi lai-a tu laitak president a sempa pen amah tapung gawngsawng hi in ah. Ukna buluh a do tapung gawngsawng hi in ah. In tua president, former president Assad pen Russia a taikhiat tak ciangin a maw, i mipi galkapte suak ve, mipi galkapte thautawite in ah, Syria gam pen ngukto uh maw, tua pen aana ngah in. Aana ngah tua, nidangin bel amah hi Al-Qaeda bane khawng tawh kipat te lai ciangin, hi migilo sazian terrorist ah a koih hi in ahi zongin ah i Pu Trump mahmah in ah lakhia maw, lakhia in, democracy dan a pai tua ahih ciang maw, in, tua lai-a migilote khawng zong a om zong a amau mun pia vet lo ahih ciangin, i Pu Trump te, President Trump te in ah pakta uh ahih ciangin, tua pa pen migilo list pan a lakhia maw, tua lakhia tak ciang amah pen US gam nuamtak ang zin thei hi maw. Tua khat om. In tua ciang hi lai-a ka video suahsak bang bel Sen gam pan hi in ah, mei leng hi lo hi pen, tada maw, leipi a cimna hi in ah, a lam bang bel kha khat bang cing pan in tua. In ciang hi pen bel, US news bel i sam pen Kawlgam news khat kong suahsak hi in ah, hi pen hi SAC te tamna maw, in, hi Mimiu ah damiah kitaihna hi in ah. In tua lai-a lungchung hi khauh pai mahmah napi in ah, hi banga damiah kitaih maw, kitaih in tua lai-a lungchung hi pakhat pen kikap lum. In tua ciang tua lai-a suicide a damiah pakhat bel mipite in man cih dan hi in ah. In pawlkhat in bel hi pen, in galkapte omna, galkapte tenna hi ciang, hihte zong pen hi SAC galkapte tawh kipattet ding hi kici maw. Tua khat om. Tua ciangin ah, hi bel tun tena i shutdown vai teng maw, tua bel. Tua ciangin, hi news khat ah ka suah khat pen bang hiam cih leh, Democrat tena tua amau kumpi kihon kik ding tua vote pen amau khaktan nuam uh maw, nawngkaisak nuam uh. piangsak nuam lo maw. In tua ciang a thu tuam tuam zong zong dan hi na. Tua Democrat makai Jeffrey bangin bel ko kan kuat me pe ding hong na long ua. A khuan me pe kei ding hi ung ci. In tua a vote ma deuh a tua Epstein ci na hi pen Jeffrey Epstein i email thum pen khah khia uh hi ci maw. En hi Epstein pen amah hi sex trafficking a bawl hi, naupang note khong khawi in, tua ciang uliante khong tawh, tua ciang mihaute khong tawh lumkhawmsak in, Kawlpau in ah themkhat i gen theih din, bangci a gen leng bel phagawng dan hi mah pen no. In ah phagawng hi ang a pen, phagawng mawkmawk hi lo in ah, kumpi uliante khong, tua ciang a billionaire, millionaire te khong tawh bek lumkhawmsak cih dan hi na. A yang a pen tun tua Epstein file kicin, tua Epstein file ah kua teng pai hiam cia buai ngeingai in ah, tua UK a guai Engshi minta khat zong, tua Engshi minta hihna pana kilakhia giap ai ve. Engshi minta min bang mangngilh ing in ah, tua dan hin tua Epstein file sunga a min li sunga a pa teng pen tun buai cita buai. In tua ciang US te i lawyer pen tua dan a kum 14 khong phapan naupang teng tawh lumkhawm maw. In lumkhawm uh i ciang a, bang cia, hi US law a kingih maw. In US law a pen kum cing nai lote tawh i lup khop khak a i mawh khak leh tuate pen bang cia thong kikia thei maw, thong kikia thei bek tham lo, thong pawlkhat maw kum 20 ni a kia hi maw, hi pen mading muh miauh ci ni a Kawlpau in gen la. Tua ciang hi pa in ah, mi a Pu Trump zong email a khak hi kei a. In Pu Trump min gelh kha dan hin tua email thum pen Democrat te na mukhia dan hin tua pen hi shutdown vote a khiat ma a hi bang mai ta leh hi shutdown vote pen nawngkaisak ni na hi vote khiat ding in ah a tangtun lo ding cin tua teng pen khah dih dih maw. In i et suk tak ciang a, a lawmte kiang khat, khat bang bel amah journalist kiang khat a khah hi na i Pu Trump min bel gelh mai ve maw. In ai zong a pen nawngkaisak zo lo ci ni na White House ten bel hi a khah zawh tak ciang a Democrat ten bel hi pen president pen minsiat nading a mawhna zong hi na, hi pen ngeina om lo hi ci a maw, thuk kik uh ci dan hi. Tua shutdown ma deuh, tua shutdown vote ma deuh a tua White House a thupiang khat maw, tua khat kong gen khetna hi. In tua khat om ci kan gen nuam ing. Tua ciang top news a ka suahsak maw, top news a ka suahsak in ah hi pen a mun li mun nga pana Fox News tawh, tua ciang a AP maw, AP News cih te pawl, CBS khong pana ka lak uh hi na, ka lak hi in. Tua kong suahsak kik hi na. US State Department maw, US State Department နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန in ah amau khut nuai a om US Embassy le hi ကောင်စစ်ဝန် ci ni maw, ei Kawlpau in. Ei ကောင်စစ်ဝန် zumte pen thupiakna nei in, tua pen bang hiam cih leh visa vai hi na, visa thukhun thak ah natna neite, tua ciang mithaute pen, mithau late pen visa pia nawn loh ding cih pen tua embassy te thupiakna nei uh hi, ci maw, State Department. Chronic health ci na tua pen, tua la tua sungah bang hiam cih leh lungtang natna a neite, tua ciang hi natna, natlahna ci in ah, tua a သက်ရှူလမ်းကြောင်းပိုင်းဆိုင်ရာ maw, tua a neite, cancer a neite, mithaute, diabetic neite, lungsim kicing lo, lungsim man lote hi mental health a neite pen bel visa pia nawn lo ding ci giap hi. Tua ciang tun visa lut dingte pen ကျန်းမာရေး ကင်းရှင်းကြောင်း အထောက်အထား pen deihtak a la ding dan uh hi maw. En tua ciang visa officer te na mithaute pen, obesity ci a mithaute pen natna tam ahih ciangin ah, visa piak nawn loh dingin ah, thupiakna amau ngah uh hi ci maw. En tua mithaute le natna neite cihte khong pen US gam sung tun tak ciangin ah amau a cidam lo ahih ciangin health care pen Tua pen ah hih US kumpi in ah a piak kul in tua healthcare pan a, tua healthcare khong a piak tak ciang a mi tam, bangci healthcare man zong tam mahmah a ci maw. In tua dan a piak tak ciang a mipite i tax pan a tua healthcare i cihte khong maw a kipia hi ve. Tua i tax, i healthcare ngah cihte pawl, health insurance ngah cihte pawl, food stamp ngah cihte pawl khong pen hih mipite i tax pan a hong kipia maw. In tua hi ciangin ah, hih lai bel ka gen hi in, ka gen beh hi in ah, beisa hun a dan in ah US visa pen mailam hun ah, ngol nawn lo ding, hamsa tektek ding hi ci maw. Tua ciang US a pai nuamte pen exercise bawl ding in ah gawm phot zezen ding le cidam phot zezen ding kisam hi ci maw. Tua pen kigen ngeingai ci. Tua news khat gen ding in ah, a tomin gen leng visa pen, US visa pen nidang sang a, visa i cih ciang a vekpi maw, vekpi kihel, visa khempeuh hi ding ahi ve. En, tua, thukhun maw, a thau lote le natna nei, tua dena natna i cih teng a neite in ah visa ngah lo ding, ngah nawn lo ding, pia lo ding a tua kigen maw. Tua khat om, tua news khat om. Thu thu sansan news ci ni in maw, visa vai. Tua ciang hih news pen BBC te hi in ah, BBC te in ah tua January 6, 2011, tua Capitol Hill ah, thupiang vai tawh kisai hi in ah. Tua ni a President i thugen pen editing bawl uh in ah, puahphat uh in ah, khah kik in, peh kik in, in tua pen, President in ah hanthawn ngawp, tuate bulun cia hanthawn ngawp dan khat a, edit dan hi le kilawm. Tua hi ciang a hih pen, President Trump in ken tua dan a gen lo in tua dan a puahphat a editing na bawl uh pen hih pen man lo hi. Tua hi ciangin ah hih BBC te peuhmah in ah, thum nang bawl kik kei a leh 1 billion lawsuit maw, 1 billion lawsuit bawl ding. Ina thu ka bawl ding hi ci. BBC te pen tulaitak buai citak a buai uh hi tulaitak maw. Tua khat pen tulaitak, breaking news le, thu thu sansan news pawlkhat zong tunin gen kha ing ina. Tua hi ciang a US visa vai bang bel, ei zong tua i zak cilna maw, tua dan khat om ci. Tua khat om. Te a, a kahte na, tun federal pan a funding behlap ding uh hi ci. 5.4%, kum khat 5.4%. Nidang a, a ngah sung pan uh a, fund a ngah sung pan a 5.4% khangsak ding ahih ciang a, community college te na huhna tampi tak ngah ding uh hi ci. Tua ciang a community college pan a a kahte ka den kawng hi. A beisa hun in a, amau federal fund sung pan a ngah, ai bang community college te na tua za tua za ngah. In tua a ngah zawh, a ngah sung pan a 5.4% khang ding maw. Tua ciang community college pen mailam hun ah hong hoih tektek ding hi le kilawm maw. Federal pan a nasia takin a kivaihawm. Tua ciangin a i President Trump in a thu thu sansan, hi zong thu thu sansan hi in a, China Sen pan a student visa pen teng guk ka la ding hi ci. In tua pen genkhiatna pawlkhat te na, mawhsak kei in tua bang a Sen gam pan a bang a khawng ci in a. Aman bel sipuai tua na tuat dan in maw. In, Sen pan a tua teng guk bang la leng hi lai a US a sang kahsak leng. Tuate kiang pan a a ngah kik ding mah a tuat tuat a. Sipuai tua tuat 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 in. Tua cia pawlkhat in bel Sen te kiang pan a tua zah na lak cia mawhsak kei. In ama bel sipuai dan khat a tuat hi dan hi na. Sen gam pan a teng guk la ding dan khat maw. In tua ciang hi pen Department of Homeland Security Secretary nu i genkhiat hi na. Florida bekbek a pen nung kha sung a man uh pen 150 guklutte man maw. In tua lak pan a guklutte tampi tak man in tua lak pan a 150 pen sex offender i cih maw i, migilo ci ni maw. In Madeng mu a bawl ngei cihte pawl khong maw, in tua 150 kihel hi ci. Maw. Tua ciang hi pen hi Treasury Secretary pan a dena 2000 a gen pen tu news ang pa ta maw. In tua pen income limit hi ding ci maw, income limit hi ding ina. Hi lai pawlkhat in bel teng khat ci na, tua teng khat pen family teng khat ci na, yang a hi pen kitel mel lo maw. Family teng khat ngah, teng khat nuaisiah a ngah, teng khat pana nuaisiah a ngahte cin. A yang a kitel lo. Bang a kitel lo hiam cih leh single te maw, ahih kei leh amah tax return bawlna tawh pai ding e. Tua ciang a hi dollar 2000 vai tawh kisai a pen tax na piak kei leh bel nang zong ngah lo ding maw. Tax na piak kei leh nang zong ngah lo ding. A yang a children chet a bel na sem zo lo cihte pawl, matam a sunte khong bel ngah ven cin. In tua ciang pension ngahsate ci khong bel ngah sam in cin, a hiang a lawlawse pen nang i na tax return pana ang tuat ding uh ahih ciang a, nidang dan a piak dan a bat leh maw. In tua ciang a tua teng khat pana a nuaisiah a cih pen single maw, ahih kei leh married maw cih pen kitel nai lo maw. In a zong in a hi lai bel i sum kempipa, US te i sum kempipa, Treasury Secretary pan bel tua gen khia maw. In a zong in a hi pen update toto ding hi. In hi dollar 2000 vai maw. In tua ciang a kumpi tua tun Treasury Secretary pa bang in a gen khia ta hi ciang a bel a ti cia mahmah lam in a kei bang mu ing maw. I sum kempipa zong gen khia ta hi ciang maw. Tua hi ciang a pawlkhat te na nidang in zong 5000 ngah ding a kigengen tua 2000 pen a zuau hi inteh cia a mawngmawhte a ding ka genna hi. I sum kempipa, i Secretary of Treasury in zong gen ta hi ciang banda ji wun ji, banda ye wun ji mai ven. Ai banda Kawlpau in maw, banda ye wun ji pan zong gen khia ta hi ciang. Hi pen teacher kingkeng lam in a kei bang um maw ing maw. Tua ciang in a California ci maw, Southern California a hi guklut te teng khat le, tul sawm le, sorry, 17,000 te i commercial driving license lakhia uh hi ci maw. Hi pen California, Tucson san ci ni na. Oh, hi pen a California state te i lakhia hi lo zaw in US Transportation Department te i lakhia hi maw. In tua khat om, guklut te in a tua commercial driving license la in a motor hawl maw. Nunga zong kita in a mi thum bang si in tua tong guklut mah hi in a India pana. In a diakdiak a bus hawl te maw. In bus hawl te hi in a tua bus hawl te i driving license, commercial driving license a sit tak ciang a California bekbek a pen tia mawun a om, tia mawun lo a maw, i illegal a om te 17,000 a lakhia uh maw. Tua khat news a om in tua teng pen US news kong suahsak hi na. A tua lo maw, en a tua lo. Tua lo. En a tua lo bel hi US news hi lai ah ang khawl ning en a, lai ah da update bang om hiam ci ka kong check sak hi na. Kong ka check pak hi na, bangmah update om tuan kei. In tun House a kivote khin ahih ciang a, Pu Trump in a tuni tak in a lim a thu ding in a kilamen hi ci maw. In tua ciang in a i lai ah nausung tuni in a pen bill pen tun Pu Trump i sabuai tungah kipuak to ta hi ci maw. Good news pi khat hi, tua ciang a Pu Trump in a le man thu le i shutdown pen tua i won a bei ding. Bei bek tham lo a, na teng pen pongman a ngom kik ding maw. En tua khat, tua news a tua sak teng pen tua khat. In cin tua ciang in a, a dang update khong zong om a le ka Facebook pan in a tangko kha ning in a, tua ciang in a, News tuamtuam a thei nuam a om, na om ua leh, a om ua leh, Momno News kong follow le uh cin, Momno page ang pai le uh cin maw, tua lai-ah nang check den le uh cin. Tua lai-ah news teng maw update kiten den hi cih khat maw. En, tua ciangin ah i Kawlgam news lam pai to leng maw. En, Kawlgam news lamah pen tu laitak i theihsa mah bangin ah, SAC ten amau zuikauh puai maw, kitelpi in bawl nuam in ah, tua ciangin amau zuikauh puai bawl ding ci-a a gelna mun khua teng pen tun a ban a ban a amau ci ciang thu to maw. En, tua ciangin hih ka Facebook ka suahsak bang bel tu laitak amau a nupi ni a sinte ci ni in ah, kineihsiamte le a sudawte, lasate, lasa mintangte amau kaikhawm in ah, hih bang a sudaw, hih bang pen kineihsiam mah, e mintami phuiphui hi in ah, hih bang pen amau i tua zuikauh puai campaign ah huh lo te, phung lian lo ci zaw e, khat in maw. En, tua ciangin thu va sit gawp cih dan maw. En, pawlkhat in bel man cin ahi zongin pawlkhat in bel thu sit in, a mon chiat thu sak in tua ciangin paikhiasak cih dan hi. Amau tawh tu laitak a kipawl lo peuhmah pen, zuikauh puai upadi tawh amau thu bawl lianlian uh maw. En, tua ciangin tu laitak pen SAC ten ah, SAC, Sakama ten maw. En, Sakama ten ah tu laitak a sudaw teng le tua ciangin ah, kineihsiamte maw, deihtak a amau i a thu a tantun nading in ah tua junior khong bawlsak kawikawi hi ci maw, tua khat news om tua ciang. Ka suah hi, ka suahsakna khat ah hih Chin Ninaungte i suah hi, suahsak hi in ah, October kha 29 ni pan a kipan hih SAC Sakama te maw, en, 400 bang pen Tedim pan ang, pawlkhat pen tua Kawlpi pan a, Khaikam pan a kah to maw. Tua ciangin pawlkhat pen Tedim sakhan a 26 vei bang ci maw, tua galkap koih uh hi in ah, tua galkap koih 400 bang pen Tedim lam pan ang tawhsuk dan hi in ah. En, tua pan a hih Chin Ninaungte tawh, Chin Ninaung khut nuai a omte maw, Chin Ninaung galkapte tawh maw, nisim a kikap to, kikap to uh hi in ah, tua ciang hih pen November kha ni 6 ni bang pen hih Chin Ninaung ten ah hih Sakama te kiang pan a, tua amau luta dai a amau a mat uh pawlkhat mi 14 maw, tua pen honkhia uh hi ci. Tua khat tua sung pan a numei khat pen SAC galkap ten a buan ngawp maw, en, bawlsia ngawp uh hi ci. Tua thau i thautang honpi khat ngah uh in, tua hong kah to lak pan a, hih taipuai ta siau a si pen mi 40 bang pha maw, SAC te 40 bang pha in pawlkhat zong, tua pan a pawlkhat zong taikhia uh ci maw, in tua pen thau i thautang honpi khat a ngahna uh lai-ah, Chin Ninaungte i suahsak hi maw. In tua a kidona sungah SAC te i thau i thautang bek tham lo in ah mipite i mawtaw khat zong chaw suai pen Chin Ninaungte na ngah uh hi ci maw, tua la kik uh cih pen hih pen Chin Ninaungte i suahsak maw. En, tua khat pan a kong hawm sawn uh hi in ah. Tua ciang SAC te pen amau a lom a lom a kah to maw, koi ciang a 400 500 pen nan ding pen haksa veve thu khat in ah gen maw. En hih TNLA te khawng zong nang zo lo maw, khi bang a hon hon a kah tak ciang a, a ti a kah maw, koi ciang lawmte maw. En, pawlkhat in bel tua ci tua ci ci in ah, pawlkhat a mawhsak zong om ding, tua ciang a pawlkhat zong thang a lawm ding hi hang in ah, tu laitak thupiang pen hih ei lam bek en kei ni in ah, hua lam maw, hih TNLA lamte khawng cih bang, TNLA te bang amau ei sanga sa 10 bang thau i thautang a tamzaw, mipi zong a tamzaw, amau zong galkap a 10,000 a neite na zong nang zo lo maw. Nang zo lo in tua hi cianga Tedim lam pana zong kinang zo lo suak in tun tua cianga Taingen pana ang kah to, Khaikam lam pana ang kah to te khong zong kinang zo lo in tun Nausung te dena bel SSC te na tua CC te i a teng paihsa Taingen sakhan pen tua lai-a tukik cih ciang kila in kiza in a hiang CDF, CDM, Siyin te i a genkhiatna cia news khat i a suahsak bel a vekpi in la zo nai kei uh cih khat hi in. Tua cianga tua latest news maw in amau Taingen sakhan sung a lut nading uh zong tampi tak cia honpi khat zong si maw. In tua Maisui tua CDF, CDM, Siyin te i genkhiatna tua Taingen sung bang a lut ding teng bang pen amau i taka bom tawh mai tawh siah pen 20 bang si ci maw. In tua khat om in tua cianga hih lai bel tuate ci a maw. In kimawhsak luat dingin zong bel kei bang mukhol keng bang hiam cih leh dina ka cih dan mah in CCCB bek hi lo a TNLA te cih bang tun KNU te khong zong honpi khat khahsuah kik cih dan hi. Tuate na leng in a lo matanga kahtoh pen nang zo lo maw. Tua cianga ei pen thau i thautang zong hua lamte tawh kina khat a zong kikhauh pai lo lo ci ni maw, thau i thautang. Ina SSC te bel amau tua amau simuh than teng tawh deih taka hih to uh ina. Tua simuh than a zo maw teng khat deih tak ngah ta uh cih dan hi in. Tua teng le amau thau i thautang tun hi SSC te bang pen Sen le Russia lam pana amau drone khong ngah in, drone pinia khong deih tak ngah in tua teng tawh ong suk kik uh cih dan hi in maw. In tua cianga amau pen a sawm khat uh pen a na ngah dong ngih ding dan hi tuak maw. In tua cianga bang ci thau i thautang kini miah lo, tua ciang ina 400 500 bang kahto hi maw, kei cianga mipi galkapte nan ding zong pen hamsa veve thu khat maw. Tua khat tua nung pen a ka gehna hi. Tua cianga tua Nausung latest news a bel amau tua ma pen tua nidanga PDF Zoland te a tengsa i Thuamvum maw, tua sakhan tua zong tua lai zong tukik, tua tukik zawh tak cianga hih Taingen lamang tuak suk cih dan hi na. Min tua ciang tun tua sitjong khat pen koi lai pai tua hiam cih leh Uibula khua. In Uibula khua pen CC te a thingchok hi na, CC khutnuai a om. Kei theih ciang ahih leh Zagiat ram le KKG te i ama khan hi na yang a SSC te pen lut uh ci maw. In hih Taingen dan khong kikap lo hiam cih khat maw. In pawlkhat in bel dotna om in, tua hanga Uibula khua pen nuam taka thau tangtang khat zong lawn lo a maw. In lut thei hiam cih khong maw. In tua bel a tuamtuam a kigen ci ni na. Tun tua Uibula pana 200 kim khong pen amah Falam teng dinga pai ta uh hi ci maw. In tulaitak pen tua Falam kim le tua Sulbung Liseih pen tua lai hi CNF te, CC te na hi CNDF te khut sung pana amau, Chin Inau te khut sung pana amau ana ting hi na. SSC te kuan to a theih tak cianga CNF te na taso uh dan hi maw. In kei maw bel amau pen theih taih tu nuam lo hiam bang hiam cih khat ai diam maw. In CNF te paikhiat zawh tak cianga CNDF tawh Chin Inau teng lut kik in tua cianga tun bel amau hi Falam lamang lut suk le bel Uibula a khen le bel i CNDF te in ah ka kap ding uh cih khat hi in ah. Ahi zongin ah tua la, tua dan khawng hi Taingen lam, Tedim lam khawng bat le bat nang zo ding hiam cih khat zong maw. In tua khat om in tua pen, tu laitak latest update ci ni maw. Tua khat gen sawm na ngei din ciang zong tamtam ngel nang ciang. Hih pen Chin World te i suahsak hi bel bel maw, Taingen a pai, Taingen a luahsuk dingte maw. In, dena ka cih, tua pen maisuai in ah, mai tawh kap uh in ah 20 si hi cih maw, tua pen Chin World te in ah, CDF, CDMC te i genkhiatna pan a genkhiat sawn maw hih pen. Tua ciang hih news pen Malaysia a tu laitak ei Chin Pyine pan a paite i news khat hi in ah. Hih pen Malaysia Chu Atin te in ah, Zomi Nam Ni 2026 ah, nidang dan a kihel, kihel dan a kihel nawn lo ding ci in ah lai tho uh hi ci maw. In lai tho uh hi ci. A lai thona ciang in pen a si uh hi ah, nidang in bel amau, hih Chin Amyotha Ni khawng bawl tak ciang a, a lan nih bawl in khat pen tua Chin Pyine a lan in khat pen CNF a lan nih suang dan uh hi in. Tukum tak ciang a, hua CNF lamkai lam tamzaw hi le kilawm in 2026 Chin Amyotha Ni ah CNF a lan bek suang ding Chin Amyotha Ni ah maw. In tua genkhiat zawh tak ciang ua tua, honpi khat pen paikhia ngeingai uh hi ci maw. In Malaysia hi Chu Lumyo te na ci pen Chu pen ama Kanpetlet Mindat lamte kihel nawn lo ding maw. In CNF te a lan hi in ah. Pawlkhat in bel Amyotha a lan ci in ah. Mi tampi takin bel thautawi a lan khat, thautawi kipawlna a lan khat pen minam a lan, Amyotha a lan ding a tam kibawl ngei khol lo maw, tua ci hamsa veve suak vem thautawi kipawlna ci ciang a. A mipi lak pan zong a thaukhan om vem, a thaukhan lo om vem maw. In, tua dan hi ngeingai in ah. A tamzaw bel hi national a lan, Amyotha a lan ci khawng bel, ei bat ciangciang in a gen leng mah. Phoisi phoisi kha upadi pan hong paikhia hi maw. In tun tu laitak hi Kawlgam a lan khawng zong i deih lo hang a pen 2008 phoisi phoisi kha upadi tang pai ciang a zat kul ci ni maw. Tua ciang a tua Chin Pyine a lan i cih cih tua tualkhat mah Chin Amyotha a lan ci in ah. Tua pen, tua zong pen 1973 ah phoisi phoisi kha upadi, Chin Pyine phoisi phoisi kha upadi tawh hong paikhia hi ciang a, tu dong ciang Chin Pyine Asuya in zong tua a na zat uh hi ve, tu laitak hi Chin Ni Nawng ten zong zang in maw tua a lan. Tua ciang hi a lan vai bel a CNF te zong in a dang thautawi kipawlna te na ko a lan pen Amyotha a lan hi ci a ong sawm vei zong a pen. Phoisi phoisi kha upadi le mipite i deihna om kei le bel zat ding bel, Amyotha a lan a zat ding bel hamsa ding maw. In tun Malaysia a ei mite hi Chin Pyine pan hong pai teng a buaina uh hi tu laitak maw, buai ngeingai dan hi tuak tua pen. Hi Chu Atin te na, Malaysia Chu Atin te na a lai suahsakna tua khat news a kong suahsak hi. Tua ciang hi Paletwa Chin lam mah hi, hi Paletwa lam pan a, a Chin Pyine lam pan a, galtai a Mizoram ah hong paite na khua nih pha in tua lai ah, sung pai ngeingai maw, sung pai ngeingai in, sung pai ngeingai pen tun a si pen guk pha ta uh hi ci maw. In tua pen hi Mizoram sunga galtaite i dinmun. In tua ciang hi news khat pen, news tampi tak a suak hi in ah. Tua ciang hi Chin Ni Nawngte le AA te kimuhna hi in ah. AA te pen tua Chin Ni Nawng makaite pen AA te kiang va pai in ah kiva kimu maw. Tua pen, Pio Sokun Situ Salai Zaw Mang i a genkhiatna tungtana news mana kisuahsak hi in ah. Tua SAC, tu laitak SAC pen do khawm ding, pang khawm ding cih khawng maw, tampi tak, tua tung i chet ngah uh hi ci maw, tua khat kimuhna. In tua ciang hih pen SAC te na tun, amau dena ka gensa mah banga, zuikawpawi a bawl nading mun teng pen ban phah to maw, ban taih to in, In tua pen tun hi a paitong bang a pen a paite a paine a paitong cina mo koih zen. Tua a paite da bel Kawlgam e Chin Pyine bang hi le Tedim le Khalkha maw. In tua ciang paini le paitong bel bangzah bangteng hiam bel gen khe kei na hiang, tua lak pana amau tun Tonzang le Falam maw, tua pasak sawm in. Tua cianga tun hi Taingen khong tai Canada tong khong tua khong lakik a cih pen Falam le Tonzang a gim nuam uh hi kici maw. In tua pen amau teng kik ding in tua lai-a yuko poi bawl ding. Cina tua cianga amau i a paitong pen nasia taka tun a long a yin tawh sim tawh sawm dan hi maw tua ciang. Tua lai Chin i naute ina mun lakik in tuate tawh kido ding hiam. CNF te bel om nawn lo maw, tua pan amau kihem khe khe nei cianga. A kido a le bel Chin i naute tawh kido kha in om. Hi Falam kim a maw. Kei um a maw. Tua ciang hi news khat pen Falam, Khalkha maw, Khalkha lam hi na. CDF Hakha te i gate pen hi SAC te na um lo pi a. Nana do ina, nana bulu suak bam. Bulu in tua lai-a CDF Hakha galkap khat in ang nusia hi ci maw. In hi pen Hakha le Matupi lam tunga om maw. Loklung zua ci maw. In tua lai-a lutvat uh dan hi tawh maw, um lo pi a lutvat dan hi. Tua ciang hi bel dena i gensa maw. Canada tawh zong SAC te ina tuk kik. Tua ciang hi Naga dita hi na, Naga dita zong tu laitak SAC te tawh kipawl Meitei te honpi khat lut dan hi. In tua cianga tua Naga dita ah SAC te le tua Pyusawhti suak ve maw. In Pyusawhti te le tua na Meitei te a nan nading cina. Pakapha deih taka amau galkap behlap uh hi ci maw, thaui thautang galkap deih taka behlap uh hi ci. Hi pen a tamzaw NUG te i khut nuai-ah a omte hi maw. Tua ciang tu laitak pen SAC te na Kali Kangaw lampi tung pen maw, Chinli bawl toto uh cianga tun PDF te control na Kanpani tada ngei teng bang tu laitak kidona nasia mahmah hi ci maw. Kali Kangaw lam amau control kik sawm maw. In tua ciang tu kha sung bekbek pen maw, do October kha sung suak pen nung kha. Ina SAC te na van lam pana a do bekbek a si pen 56 pha hi ci maw. In a vekpi a si bang bel 100 val maw. October kha sung bekbek maw. Tua kha dom. Tua ciangin ahi Malaysia a ci maw, Malaysia a hi Chin Pyine koi la Lautu lam te maw. Chin Pyine Lautu lam pan ang pai khat pen taih 12 a sang pana kesukin si hi ci hong nusia maw. Mawk peuhmah. Salai Bawi Cin Thang ci hi Malaysia thupiang maw. Oh. Saulo yi a sem ci zaw hi la maw. Saulo yi a sem ci. Saulo yi a sep laitaka kesuk dan hi no. Heh peuh ei mite. Mi gam ah, mi gam mi lei ah. I gam hoih le bel banga kina khat kigen thei haksa het lo mah ding mate. In tua ciang dena CDF Hakha te i gate SAC te na tai lo tak cianga tun Khalkha om SAC palik te tun CDF Hakha lam te na kap leuleu hi ci maw. In palik khat pen sum donga tua a zat uat tua om om laitakin a CDF Hakha te na kap in kap lum uh hi ci. In a vekpi tua lai-a sumdung dong a, mipi sumdung dong a a om pen mi li va pha in tua pana khat si hi ci maw. In kikap kik. Tua ciang hih pen Naga data tua ka gen lian maw dena. In Meitei, hih Meitei thautawite pen Naga data ah SAC te na omsak mawk ahih ciang tu Naga te tawh kilem nawn lo maw. Hih Meitei te pen. Tua ciangin tu laitak hih Tedim kim tua Taingen kim pana galtai pen 2000 bang om hi ci maw, 2000 bang om in. Tuate pen nek le dawn le zatuiza tampi tak kisam hi ci maw, tua news ka dong. Level dena i gensa teng maw. In tua ciang hih pen Chinland Council te na, Chinland Council te i thusuah khat hi na, Chinland Council te na, i SAC te i a zui kau puai ah a kihel teng maw. Na kihel teng, a pa teng, tha pia teng, tua teng pen deih taka a hi uh ding, thong tua zah tua zah khia ding ci a, Chinland Council te na tua a lai thuh na uh hi, hi pen maw. Tua ciang hi en suk leng bel a pai ti a pai net ci na thukhun pi dan a bawl uh hi maw. En thukhun pi dan a bawl ina. En hi zui kau puai a kihel teng, tha pia teng, tua kiman ding, kiman ding en tua thong, dan ngui thong nan tua zah tua zah pia ding ci a. Tua amau i genkhiatna maw, tua suahsakna, tua news panin ah hong hawmsawnna hi maw. In tua ciang i US news ah pen tun, hi lo, i Kawlgam news om suak ni na. US news bang ci ka sa. In i Kawlgam news om suak lang maw. In tu laitak pen SAC te na, Sente mai nai lo dia. A lai-a amau nesat tua, Thai nesat tua, Myawaddy ngei tenga KK phak a cihna maw. En tua lai-a Ciaphian lu lengai ci, online lu lengai mi khemte zum pen nasia mahmah in tua lai-a a kibawl hi na. Online tunga mi khemkhem maw. En tua lai-a a lo sia pi me ba nia khong hi lo dia. En tua teng pen a makai pen SAC te tawh kipawl BGF te hi na. Tua BGF te le tua thautawi kipawl hi, amau DKBA thautawi kipawl te khong hi na khat hi na. En tua KK phak pen tu laitak SAC te na a inn teng maw a sa ong bang bel 140 pha hi na, 100 bang kapkham zo ung ci na. Tua ci zawh tak cianga, tua ahi zawh tak cianga BGF te na tua a van teng le tua inn teng a tuah nading in a pam ah lopi khat gel uh hi cih khawng zong kina khat maw, kiza in. Tua Ciaphian lu lengai cih mi khemkhemte pen hi Zangkung khawng zong hunpi khat kiman maw. Zangkung khawng zong hunpi khat kiman. Tua ciangin a hih pen Cian Khai Yite, Cian Khai Yite me suai sai boh pen pawlkhat in sat kham mawk in, pawlkhat in sat kham in, pawlkhat in phuk mang in, in tuate pen lungchung ing laksak un ci-in a SAC te kiang Cian Khai Yite na ngen hi ci maw. Cian Khai Yite lam 2010 dan amau bek in a ana ngah ding ci a amau. Tun zong kusle long 30 bang diai kul lo amau ana lak sawm, ana luak sawm cih dan hi maw. Tua ciang hih khat pen hih Korea numei khat ci maw. Driving license a ngah nading pen 960 vei phi hi ci. 920 vei a phi ciang a ngah pan tua pen ka bah san cing ten ci. In ei mite khat zong 25, 30 vei bang phi a awng a theih om maw. In lungsim a sau mahmah cihna hi. Thupi pen bel lungkia lo taka maw, deih taka thasan peuh ina bawl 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 leng hanciamciam leng ni khat ni cianga gualzawhna kingah cih pen hih lai pana kimukhia maw. Driving license 960 vei phi cih pen maw, 1000 vei a phi ding hi ta. In ta ciang dena ciaphian luleng gai mi khemkhemte, online a mi khemkhemte gai teng pen tun i Thai ten zong nasia taka i deih taka amau a bei theihna ding hanciam uh ina. Tun hi ciaphian luleng gai pana makaipipa ci maw, Xi Jinping a cih bang pen a makaipi khat hi in. Tua pen hi Mandalay bang ci zen, Myawaddy khua pana amau a mat phei uh hi ina. Tun tua pa pen Sente kiang maw, ap kik uh hi ci, Thai ten maw. Ciaphian luleng gai. Tu ciang hi pen Pakistan ah bom, a ti khan bom ci ina, mi 12 si tu lai ah, mipi lakah bom kina khat in. Tua pen nidang a amau a ti khan bom khuai ci ina minthangsak mahmah in maw, mi 30 bang liam in. Tua khat om. In tua ciang ahi Zangkong ah tua Chiang Kai-shek pana lut a mat khat a piai ding pa pen muzit zaza migilo mahmah khat hi ci maw. Hi ci min dai lam hiam khat hi aw. Mun pen maw. In tua pen AAMIJ News a cih tena pholak khia uh ina laisuaksak in hih pa pen hi SS galkapte tawh kipawl ina kuta buluh cianga khamtheih guihtheih zuak ciang mi teng pan man ina sum ngen kik pianpi suai cih cih maw. Tuate khong a bawlbawl hi in tua makaipi hi in. Tua pen news khat ina AAMIJ a cih khat ina pholak khia. Tua pholak khiat pen SAC te leh heh ina hih pa ding te a yung a mu phun ci maw. Yung pianpi khat maw. In tua khat om e, tua ciang hih bel den a gen khin ang ina. Thai le Kawlgam nesat ah. Thai le Kawlgam nesat ah amau Kawlgam pana tiamuna a lutsuk teng i mawtaw khat ina dat tai tai maw. Tai le a si bel gen kei lian kei ina mi 21 liam hi ci maw. Tua khat om. Tua ciang Shwebo ngei ah SAC te la kidona ah mipi galkap sagih in ang nusia maw. Tua khat om. Tua ciang Pungna Chun myone maw. In Pungna Chun myone ah zong SAC te na vanleng tawh kap in mipi nga si maw, sagih liam hi ci maw. Tua khat om. Tua ciang hih pen PPP party maw. PPP, Pi Tong Long party pen tua Hluttaw mat a piai ding a ngah lo maw, koi ta min. PP Hluttaw mat lawng a piai ding te khat zong pen tun a tapa tawh mi khat that uh maw, mi khat that kha uh in tua pen lutan mu tawh kiman hi ci maw. PP, Pi Tong Long. Tua khat om. Tetet Khai. Tetet Khai maw, Tetet Khai makaih. Pi Tong Long party a Hluttaw mat khat a tapa tawh mi khat that kha tua pen kiman maw. News khat om. In tua ciang hih pen tu laitak kineihsiam minta minte mi minthang teng pen kaikhawm ina a tin a dama ut le ut a kei le yui kau poi lungchoi video khong zaihsak maw. Video khong zaihsak in tun hua sung bang man sung bang in leng bel Indra Chosin te pawl maw, PTU te pawl cih bang, Phuiphui cih te pawl maw, minthang mahmah. Honpi khat kihel maw, in tua pen pai kei ina bawlsak kei leh man ding hi maw kei maw. Tua cianga mipite in dong bel theihsiam ding thupi veve tu laitak maw. In Ciang hi Pai Ta Khun te pawl maw, minthang mahmah. In Kawlpi ah ci maw, Kawlpi Tahan zatkuat ci leng, ei mite tenna mah hi hi in cin. Inn khat ah damiah kitaih, damiah kitaih in ah, tua damiah a taihte pen tua Yakko Uchuimu le Pyu Saw Htee te ci. In tua pen man kha dihdih maw. In Tahan zatkuat Uchuimu bel lo in ah, a dang mun dang pan ah Uchuimu dan hi tawh, Aung Tisa ci. Aung Tisa zatkuat ah SAC te i a koih Uchuimu mah ci. Maw tua pen Pyu Saw Htee, Pyu Saw Htee te a mi li i a maw khat. In Tahan zatkuat ah inn khat damiah taih. In tua pen kiman kha maw, SAC ten man. Leh mah lo. In a lo ciang le thong dan 15. In tua ciang a tua damiah taih cihte khong amah SAC te mi hi a dena, mi miu khong a thupiang maw, tuate khong SAC te mi mah hi lo. Ciang a hite dong tun amau le pu le ciat a mi hi ta ve. EFT tai a tu laitak, EFT tai tua Yakhai nesat tengah kidona nasia mahmah in ah, tua lai-ah a site pen ci maw, a site pen galkap bu honpi khat pa hi ci tu laitak maw. In tua ciang hi pen kan bulu sui bu khai a thupiang hi in ah, SAC te tua sitcawng pai pen PDF Pakapha te in ah lampi pan a taih in ah, thau i thau tang honpi khat ngau hi ci maw. In tua ciang hi i te tawh kidona a ci SAC galkapte pen tatpiat kei hi in ah, Pakasa 16 cihte pawl maw. In tua ciang a lamphiu thawng in a ki-ap tawh bang tawh honpi khat om maw, e ten honpi khat man uh. In tua ciang hi pen Waw le Cukping Kauh cin, tua Ne Thung Ye le Pitu Sigong song pen kikap lum hi ci maw. In tua lai-ah PDF te na va man kha dan in tua pen ki-ap lo in ah a tai le a kikap lum ci maw tua. In tua ciang hi Tawng Yin Mit a nau Pechan ci in ah, in tua ngei teng a om SAC te tawh a kipawl, BGF cihte pawl te, DKBA cihte pawl i a gate teng pen tun SAC te na pawlsak in ah susia mang hi ci maw. Lawmte hi ven, a pawlte, a pawlte mah hi ki, a maw le maw ki hi ven. Tua ciang KNU Tathung Khayai Ukatha pen SAC te na thu bawl hi ci, tua pen Yikau Poi Nong Siam Moi na thu bawl hi ci. Hi zong pen a hatahpi khat bang hiam cih leh amau pen gam sung om e. Tua pen Yikau Poi Nong Siam ci a thu bawl e maw. E bangci man zo peuhmah ding cihte pawl. Tua ciang Phakan Taipuai ah ci maw, Phakan Taipuai ah SAC galkap 10 si in ah 20 val liam hi ci, tu laitak AKA te tawh kidona ah, tua Phakan Taipuai ah maw, tu laitak lian a thupiang hi. Tua ciang Monywa Kim le Zangkong zong ci tu laitak maw, in pawta suai in ah, man uh in ah, galkap ding a kikhon deih lo pipi a galkap kikai maw, in tam mahmah in. Monywa bang a pen tua ni khat sung bekbek 30 val, 30 val maw, 30 val kikai hi ci. Tua ciang hi teng pen a sudaw teng lai a Aung Thet te pawl, honpi khat maw, a sudaw minthang te pawl, cia Trinra Bu te pawl, cihte pawl maw. Cia hi a laizang a pen koi a min, a minthang vive maw vekpi a. Tua dan a amau Yikau Poi Lhung Saw Ye bawlsak maw. Ciang tu laitak pen Kawlgam ah nek le dawn hamsa tam mahmah in ah, an zong pen nih vei kine zo lo, khat vei a ne a nungta tam mahmah hi ci maw. Ci roi mahmah tu laitak Kawlgam dinmun maw. Ciang Kani khua, hi Sakai te Kani khua i cih pen SAC te i bat zawh lo a, NUG te khut nuai a om hi in ah. Tua lai a zatopi khat pen SAC te na bom khiat in mipi giat si hi ci. News khat ah maw. In tua ciang hi pen Wami un dena bel gen khenang ma dena ngoi ngoi khat gen non dan in. Tua ciang Zangkong ah ci ma hi Zangkong ah ကြံ့ခိုင်ရေး te in ah amau မဲဆွယ်ပွဲ ah mipite, tua lai mipite pai un, na pai kei uh leh bangbang ci ding ci a, a hausa te in ah deihtak a tawsawn uh hi. Ci maw. Kawlgam a Zangkong le siah ci nei hi. Tua ciang SAC te bawl, tua ရွေးကောက်ပွဲ kitelpih peuhmah pen fair lo ding maw, တရားမျှတ lo ding ci in ah UN a လူ့အခွင့်အရေးကော်မရှင် မဟာမင်းကြီး in ah tua genkhia hi ci maw. Tua ciang Zaw Min Tun in bel ရွေးကောက်ပွဲ pen gamdangte in ah nong thaukhan uh, nong thaukhan lo hang phamawh kei. Gam sungah a om mipite in thaukhan peuh leh ci in ah mipite in ah bang ci a khensatna mipite khut sung bek a om hi. Ci in ah pawlkhat in bel thuk kik in ah mipite in zong thaukhan lopi no bang a bawl sawm teitei kici. Tua khat om maw, tua. En, tua ciang dena ka gen maw, dena ka gen. Tua BGF te in ah KK Park a cih. Tua a cia phian luneng gai, amau mikhemna online tua mikhemna gai a sepna. Tua teng pen tun SAC te in ah a suksiat tak ciang a, in tua tawh a kigamla het lo in mawphuk ki tua guai ah maw, tua lo teng pen amau tua cian phian, tua lai ah tuah sawm uh hi ci maw. Tua khat om. In tua ciang hih pen MPA News te i suahsak hi in ah. Amau bel တရားမဝင် ရွေးကောက်ပွဲကို တရားမဝင် ရွေးကောက်ပွဲကို မယုံကြည်သူ 98 ရာခိုင်နှုန်း pha hi ci maw. En, တရားမဝင် ရွေးကောက်ပွဲ a um lo pen ရာခိုင်နှုန်း 98 pha hi ci. En, tua ciang me pia lo ding maw, me pia lo ding a ci a, a genkhia pen 68 ရာခိုင်နှုန်း ci, စစ်တမ်းအရ me pia nuam lo maw. Tua laitak SAC ten bel amau a piang bangbang, a piang lo thei lo a bawl ding hi. Tua ciang a mun khempeuh amau si ciang a thu ke hi in. Tua pen mun khempeuh tun buai toto ding dan hi lai e. Tua ciang SAC te i ရွေးကောက်ပွဲ zong bang ciang tung hiam, bang ciang kalsuan uh hiam cih zong maw, news ah bawl zel ni na, update bawl to zel ni maw. En lai ka news tuni pen ka news lang khawl ning ena. Lungdam ei, tuni ngen khempeuh maw, tuni zong 500, 600 bang ina thang pia cin lungdam mahmah ina. Tuni bel sau vei pian tai ven pawlkhat ina. Ang lep san in. Kimte Khai, Khai Kok SP, ngak la ngei Sia Mung. Ang ngen ziahziah uh ci John Khup, New Gen ding, Sian, hei, mailam hun ah ang hanciam ning e. Cing Nem Khampat. Tua ciang ei news gen pen midang tawh kibang lo maw. Ei bang bel live dan ang khah hi na. A news i et kawm a i gen hi maw. Khat veivei a zong om thei vem. Khat veivei zong i gen setset hun om vem maw. Tua bel mipite na kithei siam ding mai lo dia. Lungdam ei Sia Mung ci, Zo Thang Pu, Dawh Mul, na inn pak ngei ci Thang Kap, ci Sian Khup Tong, Sia Mung lungdam ei ci Sawm Pau, Joseph Dala lungdam ei Sia Mung, Leng Tong Hoih, Joseph Dong, Lian Nang maw, Jing Sang Tho Baih. Lungdam ei. Man Niang, Amen, Anthony Pa A Lian. Sia Khai, Sia Sot Ko Khai, Sia Lam Thang, lungdam ei, Cin Kum, ngak la ngei ci Lian Pi, Menu, lungdam ei Sia Mung. Nu Khan, lungdam ei Sia Mung. Sia maw, hei, Nu Khan, damdam maw, lungdam ei. Lian Sang, tuni muh nop ding hi ei, muh nop mai tuni bel. Sia Hero, zang na ve ci, Dam Lam Khup. US kumpi zum teng putek putek teng khawl mang. Hi ve na mate khangno teng hi leh. Tua dang thu khat hi mai. Nene, Nenel, Phaitu, zang na ve, Pu Dal, Pu Pau Bok Nu, Joseph, Sangpu Pa, lungnuam e, Sia Mung ci maw, Meng Cing, Man Cing, Sian Nu Pa, Khual Pu, lungnuam e, Min Lian, lungnuam e. Mali India pana mi teng bang. Oh, thei lo maw hi vai, amau tua 2026 pen 7800 bek la ding ci kiau ko maw kin maw tua pen. Meitha lungnuam e ci maw. Pen sangte pai diam. Pension sangte pe dia, oh, pension sangte bel pia e. Pension sangte amau bangmah thikhaina om lo maw. Bangmah nong kai lo pension sangte, Medicare, Medicaid ngahte maw. TK Hau Khup Sia Mung lungnuam e ci. Sum na gen ciang kingaih zaw deuh ci. Sum vai gen. Lawp zaw deuh maw. Thang Tawng. Ko green card takpi a nei lote na bang. Oh, hi vel thei lel lo maw. 2000 pen. Tax pe leng maw, tax piak tong ta nang kipia ding hi tua pen maw, kei um maw. Na sepna pana tax pana ang kipia hi tua pen maw. Tua pen tax khong na piak ua le tua 2000 pen ngah thei le nung maw. Nang kei ngah tete thotha hong kan in la. A sia. Sim No lungnuam e ci. Pau Mung, Thang Kap, Tuang, Lian Sang, Khawm Vung, Lian Vung, lungnuam e. Zono Khampat, oh, Zono zong ngen e. Nu Vung Lam, oh, Nu Lam, Suan Cing, Pu Khen, lungnuam e Sia Mung. Oh, Khen zong ngen a nga pi e, ke, si ke Niang, Jacob Tuang Nu maw. Go Mung nang e dollar 2000 na ngah zo dia ci. Ka sum pen bangzah ciang tan hiam maw. En tua tawh kina khat lo dia maw. In amau tawm kum khat vuan ngoi tawm a piak le bel honpi khat in kingah lo thei maw, ei a kipan kingah lo thei deuh om tak. Ahi zongin ah, ei ngah lo hang, mipite ngah ding pawlkhat tam mahmah lai ciang tuate a ding nuampih lo dia mate. Suan Pau thupi mahmah hi ci. Tena teng khat khawng ngai le bel, honpi khat in ngah lo ding ahi ve, ei mi sungah zong teng khat, teng khat le lang, teng nih cih bang a sang to zong om ta maw. Teng thupa tawh. Tuate bel ngah lo ding. Ahi zongin ah, hih pen a ti hi nai lo maw. Lai tawh kisuaksak nai lo i ciang a ti hi nai ke. Cing Lian lungdam ei ci. Pian Ni Huai thupi mahmah ci Sia Mung. Oh, Zogam Mungno maw lungdam ei. Eni, Thangbawi, Thangpi Hatzo lungdam ei. Ma, lungdam ei tuni, khat veivei hi, computer pana en a kong gen hi na khat veivei ciang maw. Khat veivei ciang a, manlang taka kigen thei lo ci ni maw. Dena politat khat dena i a tam lua khong kici. Ahi zongin ah, a mai lung lo hanciam ning en tua teng a om loh theihtheih nading maw. Ahi zongin ah tua i new gen dan pen midang gen tawh kibang lo maw, midang a gen setset te tawh kibang lo in ah, lai hi mawk ahih ciang a lai a, a piang bangbang pen lai ang kigen hi in ah, computer en sang ki-en maw. En tua ciang news dangte tawh bel kei a kikhai pian maw. En tua khat om. Bangmah hi leh tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam, hong tutpih tentante tung nakpi takin lungdam. Breaking news a om a leh bel mai Sunday ni ciangin a kimu ni in ah tua lo a om kei a leh Wednesday ni ciang kimu kik ni ci. Mate hi ka man loh ciangin ah, YouTube tungah zong na khah ning in ah, en tua lai na etsak un ci mate. Tua khan gen nuam ing. Lungdam ei tuni lai en siang bawlsak khempeuh ahi zongin ah, thang pe khempeuh, nakpi takin lungdam maw. En Pasian thupha hong pia ta hen la, mai kal ciang kimu kik ni. Kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi. Washington DC panin ah Mawngno News.